Snăn mơ̆ snăn lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ôm tơm ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn rơnŭk anai tơlơi truh lu mơnơ̆ng mơta kơ ană klă Đêga ala dăp ngư drei. Ƀiădah mâo dơ̆ng dai ôh, tơlơi Yuăn tŭ juă ngă sat Đêga ala dăp ngư drei. Ƀiădah ƀiă đôč mơnuih ñu pia anŭn đĭ kơ tơlơi soh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Snăn drei ƀuh ti lăn dăp ngư, Tây Nguyên dih, drei ƀuh laih. Ayŏng adơi đu tơlơi čang rơmang kơ tơlơi ñu pia anŭn lŏn ala Đêga ala dăp ngư drei srăng truh. Ƀiădah msĕ si hlăm hrŏm hră Aê Diê ñu laĭ tơ̆n mdê kơ să laih ƀiădah mâo mâo pô juă ôh. Ih ñu čang laĭ tơ̆n lŏn ala dăp ngư drei mâo laih. Ƀiădah anŭn phung ñu pia anŭn čang đòi wĭt kơ ñu pia lŏn ala dăp ngư drei ƀu mâo ôh. Snăn anai hĭn drei ƀuh ană Đêga ala dăp ngư đuaĭ rai mơ̆ng ala dăp ngư Tây Nguyên dih rai pơ Thái Lan anai mâo mâo dơ̆ng dai ôh. Snăn drei ƀuh tơlơi anŭn mâo mâo dơ̆ng dai ôh, tơlơi kơtư̆ juă ngă sat ană Đêga ala dăp ngư drei. Ƀiădah drei truh tơ anai laih kơ tơlơi ñu pia drei gir tơl hla tuč, amăng tơl hla tuč ôh kơ biă mơ̆ng drei. Tui si kâo ƀuh anai hĭn lu ană Đêga ala dăp ngư drei dôk ti Tây Nguyên dih wơ̆t kơ Thái Lan anai ti čar Mi msĕ mơ̆n. Tui si ñu čih hlăm drei ƀuh hlăm 2 Kôrintô 8 êlan 10, 14 êlan 18. Hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ, Y Pôl čih mơit kơ phung Kôrintô ñu laĭ: Chúng tôi không chú tâm đến những gì thấy được mà chúng tôi chú tâm những gì không thấy được. Bởi vì những gì thấy được thì là tạm thời, mà những gì không thấy được đó là vĩnh cửu. Snăn mơ̆ drei rai jưh tơ anai Thái Lan anai jưh đăp đôč, wơ̆t kơ čar Mi tơ anai jưh đăp đôč. Pô nik nak ñu ti ala čar drei, ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih, chính thức ala dăp ngư drei. Tui si ñu čih hlăm, ñu čih Êsêkiel msĕ mơ̆n, đôč 5 êlan 6. Drei bra đuaĭ, msĕ si đa pơ čư̆, đa pơ thôn, đa pơ anai pơ dih, msĕ si mâo mâo pô kiă ôh. Msĕ si đa dôk Canada, đa dôk pơ Mi, đa dôk Phần Lan, đa dôk čar anai čar dih, đa dôk pơ Thái Lan, đa dôk pơ Kur. Lu ană Đêga drei bra đuaĭ. Ƀiădah tơlơi anŭn msĕ si drei ñu pia anŭn đuaĭ hyu rưng đôč. Snăn tơdah Đêga ala dăp ngư drei mâo mâo pô kiă kriê, drei srăng wĭt čih. Kơ pơk ñu pia djuai ana drei wĭt čih ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Snăn yơh anai hĭn kơnăp ñai yơh Đêga ala dăp ngư drei. Pơ rơnŭk anai Yuăn pia rơnŭk ñu pia anŭn msĕ si thời kỳ 21 laih. Yuăn pia anŭn phát triển về kinh tế laih, cơ sở hạ tầng laih, pơ ană Đêga drei dôk nao mơ̆ tơlơi kơnăp ñai. Sĕ jăm ƀơ̆ng, wơ̆t kơ dêh đĭ kĭn mâo. Mâo dêh đĭ dêh Honda. Ƀiădah msĕ si mdrŏng sah si Yuăn ñu pia anai hĭn anŭn, rơnŭk anai laih anŭn ñu pia anŭn xe con anŭn, drei mâo mâo. Ƀiădah drei ƀuh, Đêga ala dăp ngư drei dôk ti čar Mi, ti čar Canada, laih lu čar mơkăn. Mâo dêh đĭ, dêh xe con đĭ laih. Ƀiă kâo laĭ tơ̆n kâo djŏ lăp blŭ lăp mưč ôh. Đêga ala dăp ngư drei dôk ti Tây Nguyên dih anŭn xe con mâo tlŏ ôh, ƀiădah lu boh sang. Blei dŏ ñu pia công nông. Nah, Jrai ñu laĭ dêh tăk tăk ñu laĭ anŭn. Msĕ si anŭn với mục đích phục vụ ñu pia kơ tơlơi paih hmua mdê, ñu pia paih lŏ, paih hmua mdê. Pơ ti ala čar Mi dih, lĕ mâo ngă lŏ hmua ôh. Ƀiădah hơdip mâo tơlơi mdrŏng sah. Lĕ mâo dêh dâo đĭ, sa boh sang, ană dua mâo dua, ană klâo mâo klâo dêh. Snăn tơlơi mdrŏng sah anŭn msĕ si drei ƀuh. Ñu mâo tơlơi bi mlih mơ̆n. Laih anŭn ană Đêga ala dăp ngư drei anŭn, tơnăn msĕ si čar Mi dih. Ñu hrăm hlăm tơlơi ñu pia mtô. Tơlơi mĭn arăng, Yuăn pia tư tưởng arăng, ñu phát triển hĭn. Đêga ala dăp ngư drei hrăm mơ̆n ti ala Việt Nam. Ƀiădah hrăm tư tưởng, msĕ si anŭn ñu pia anŭn kơ hơdră êlan kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Tơlơi anŭn mâo mâo čăt jing ôh. Lu ană Đêga ala dăp ngư drei hrăm hră mơar ƀiădah wĭt kơ tluôn nao čoh. Nao tơlơi lŏ, nao tơlơi hmua mơ̆n. Snăn sa tơlơi anŭn mâo mâo tơlơi bi mlih ôh, wơ̆t tơdah ti anăp anai, tơdah ană Đêga ala dăp ngư drei mâo mâo tơlơi bi mlih ôh, mâo kơ kreh jăn ôh, drei kang hrơi, ñu pia kang kơnăp ñai, kang hrơi kang ŭn rin, kơnăp ñai. Yua dah Đêga drei anŭn hơdip kơ tơlơi lŏ hmua, hơdip kơ kơna ksu kơphê, hơdip kơ mdê hơkôi. Anai hĭn msĕ si mơnuih lu laih anŭn ñu pia tơlơi ksu kơphê, ñu pia anŭn tơlơi kơ mdê hơkôi anŭn mâo mâo lŏ ôh. Tơdah mă bruă Bình Dương Đồng Nai anai hĭn lu lĕ mơ̆n, Yuăn lu lĕ mơ̆n, tui lu lĕ mơ̆n. Snăn Đêga ala dăp ngư drei tơnap anai mâo mâo tơlơi tŭ mda ôh, tơnap yơh. Snăn kâo čang brơi jih jang Dega ala dăp ngư drei. Tui si hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu lač anăn. Brơi drei hngah kơ klei kkuh mpŭ kơ yang djiêu gah. Yuăn pia anăn thần, ñu pia anăn người ngoại bang. Brơi drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Leh anăn mpŭ kơ anak Dega ala dăp ngư drei. Snăn mơ̆ mâo mơ̆ mrô anei msĕ si tui si Y Dim ñu yăl dliê kơ klei anak Dega ala dăp ngư drei dôk tơ čar Mi dih. Msĕ si kơpul Central Highland anei jing ñu mâo leh pơ̆k sang, drei ƀuh tơrŏng kơ anei. Ñu mdơ̆ng leh hla khăn gru Dega ala dăp ngư drei ti ala čar Mi dih. Ƀiădah mâo dua tlâo kơpul. Leh kơpul anăn yơh, kơpul hmei yơh. Mâo klei dưi. Mâo klei ñu pia arăng tŭ ư. Đa kơpul anei, đa kơpul dih, đa hla khăn gru anei, đa hla khăn gru dih. Jih jang bruă anăn kâo ƀuh. Mâo mơ̆ klei jăk, ăt mâo mơ̆ klei jăk. Si klei jăk, ñu pia anăn drei đấu tranh kơ klei đa đảng, đa nguyên, kơ klei ƀu jăk ôh. Jih jang drei jing sa, jăk hĭn tui si jing čih hlăm 1 Kôrintô 12, êlan 26. Sa kơdrek mâo klei ăp mñai hlăm jih jang kơdrek mâo klei ăp mñai. Tui si ñu čih hlăm Rôm 12, êlan 15. Snăn lĕ mơak bĭt mơak, mhia bĭt mhia. Snăn ngă, drei ngă sa klei snăn jing kâo ƀuh anăn msĕ si lui yơh. Drei blah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, drei blah tăng drei lŏ. Tui si arăng ră hlê anăn pă drei êmô êmŏng. Snăn pă drei êmô êmŏng anăn ñu ƀơ̆ng bĭt yơh. Ñu mâo mâo kơtlaih ôh kơpul anăn. Ƀiădah mâo sa hruê ñu kơtlaih kơpul anăn. Jing êmông gu anăn msĕ si ƀuh yơh klei kơtlaih kơpul. Msĕ si êlâo tơ anăn ñu ƀơ̆ng, msĕ si ñu ƀơ̆ng bĭt, mâo mâo kơtlaih kơpul ôh. Snăn êmông gu kăp ksiêm dlăng anăn čiăng mă ñu anăn ƀu dưi ôh. Truh hruê ñu klah đuĕ anăn êmông gu anăn lač ti ƀăng knga ñu lač. Phung tlâo drei ƀu jăk ôh. Ƀu jăk ôh ñu lu ñu klei ñu msĕ ñu, ñu lač ñu mâo klei lač anăn brei drei mơ̆ kơjah msĕ si klei kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anei. Ñu blŭ kơ ayŏng adei, amĭ ama drei, mơdah mĭt wa drei ñu lač ƀu jăk ôh. Phung dôk ti čar Thái, čar Mi, leh phung đăo kơ ñu pia khul hơjăn. Phung anăn ñu čiăng bi rai. Tui si ñu čih hlăm hră Mathiơ 12, êlan 24 hăng 25 anăn. Bi rai ñu. Djŏ ôh ñu yơh pô bi rai. Dega ala dăp ngư drei. Bi klah djuai ana drei, ñu lač drei bi rai. Drei hăng ñu jing sa ñu lač mâo mâo djŏ ôh ayŏng adei. Ñu lăn čar ƀơi Hà Nội dih. Dega ala dăp ngư drei, krĭng Tây Nguyên anei. Boh lăn drei mâo 50 ngư, ñu pia 54.000 mét vuông, prŏng snăk. So sánh ƀơi Hà Nội dih truh kơ 16 lần Hà Nội kơ kăm sa Tây Nguyên drei. Năm tỉnh Tây Nguyên. Kăm thành phố Hồ Chí Minh ñu pia anăn 26 lần, drei prŏng snăk lăn ala dăp ngư drei. Snăn ñu bi mtah ai tiê ƀuôn sang drei, ti ƀuôn sang anak Dega drei ala dăp ngư drei anăn. Tŭ ư klei ñu mơh, leh bi kdơ̆ng Dega ala dăp ngư drei dôk ti jưh đăp ti Thái Lan anei, leh čar Mi dih, čar djăp čar tar ƀar. Snăn drei ƀuh Dega ala dăp ngư drei dôk jưh đăp ti čar mkăn anăn. Ñu čiăng brei Dega ala dăp ngư drei ti Tây Nguyên dih, mâo klei hdĭp khul hơjăn. Bi ktlah hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Drei mă lăn ala dăp ngư drei, leh drei hdĭp kŏ mjing. Leh drei yua hla khăn gru drei mơh. Bất cứ khăn gru. Mơdah khăn gru kơ êman, mơdah khăn gru ñu pia mâo mlan, mâo mtŭ. Ƀiădah jih jang ƀiădah khăn gru Dega drei mơh yuôm. Snăn klei mnêč kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu huĭ snăk kơ klei Dega drei mâo klei dưi. Dưi kă khăn gru ti ala dăp ngư drei. Snăn ñu duah mnêč bằng mọi cách Yuăn pia. Ñu bi mtah ai tiê kơ Dega ala dăp ngư drei yơh. Pô nik ñu, ñu dưm phung knuă kơ anak Dega drei. Ksiêm dlăng Dega drei. Drei knuă klă sĭt lăm msĕ si Rơlan Lâm, Y Lương, Y Thông, leh anăn A Trung lu pô mkăn. Drei ƀuh sĭt leh. Phung anăn ñu lač hlăm klei Yuăn blŭ ñu lač mâo trình độ văn hóa, leh anăn bruă ñu ngă anăn ñu lač anăn phát triển kinh tế, leh anăn chống ñu lač anăn ñu pia anăn về an ninh anăn. Đang lĕ trong an ninh anăn kăm khă Yuăn anei kơ anăn tŭ anăn dôk ƀơi ƀuôn drei, anăn ƀuôn sang drei, Dega lăn ala dăp ngư drei. Ƀiădah kăm khă anak Dega ala dăp ngư drei, čiăng đòi mă lăn ala, klei anăn kâo dlăng mâo djŏ. Snăn anei, tơl mâo hrei êdei drei mâo lăn ala anăn, phung diñu anăn si drei xử lý. Mâo mơ̆ mnuih mâo kâo snăn. Kâo lač anăn mâo, đơn giản đôč, phung ñu anăn. Brơi ñu phŭ hô. Brơi ñu, ñu pia anŭn dŏ ƀơ̆ng đĕ. Brơi ñu anŭn msĕ si ñu pia anŭn Yuan pia phŭ hô mơdah bruă kơtač ñu. Mơ̆ dưi mŭt ƀơi thăm lăm sang Đêga ala dăp ngư drei ôh. Lu drei bruă, mơai mơtam. Bruă tơdah Đêga ala dăp ngư drei. Drei ñu pia kơ kâo lŏ. Kŏ mjing lŏ. Laih anŭn đưm nơ̆ng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam dưm rup Yang Yêhô anŭn dih anŭn. Drei čăm piêng theng anŭn čih. Drei suăt čih. Brơi ñu čăm, ñu čăm. Anŭn tơdah čăm, ñu phung ñu čăm. Laih phung ñu mơ̆. Mkra, wĭt lŏ. Drei pô chỉ đạo đôč. Mơ̆ng anŭn kơ ñu ƀuh. Sơsê mơ̆ng anŭn kơ ñu, ñu thâo krăn yơh. Tơlơi ñu, tơlơi soh ñu. Mơ̆ng anai ñu laĭ mơ̆ tơlơi soh, mơ̆ng anai ñu laĭ jai đăp ênang. Snăn drei ƀuh anŭn tui si ƀuôn sang drei ƀuh đăp ênang drei jing bruă ngă hma pla mơ̆ng tơ. Ƀiădah hlăm biên giới hlăm ñu pia, kơnuk kơna Cộng sản anai hăng anăk Đêga ala dăp ngư drei phung kơna quốc tế anŭn ñu pia anŭn gây áp lực kơ ñu sat mơai. Kơ tơlơi ñu tơjuă, ñu pia không có tự do tôn giáo, nhân quyền, không có tự do đi lại, không có tự do lập hội, không có tự do báo chí, không tự do ñu pia anŭn ngôn luận, và vân vân và vân vân. Laih anŭn kơ tơlơi bản địa drei, lŏn bản địa drei, drei pô lŏn, ƀiădah ñu ƀu kĭ. Ƀiădah mơ̆ng anai ñu ƀu kĭ, sa rơtê ñu ăt kĭ mơ̆n. Či čang bruă anŭn drei dŏ kăp lăng, tơ anăp anai si ñu či. Anŭn drei kơnang kơ ayŏng amai adơi drei dŏ tơ tal čar Mi dih, phung mă bruă, mơ̆ phŭn kha msĕ si drei ƀuh phung kơpul tơlơi mơ̆ mơnăng jăk ñu pia anŭn Central Highland. Drei kơnang kơ anŭn. Yuan pia anŭn 100 lần nghe không bằng lần thấy. Pơ kơpul mơkăn. Ñu ăt đấu tranh mơ̆ ƀiădah drei ƀu ƀuh ôh msĕ si pơ sang la ñu pia anŭn kơpul ñu mơ̆ văn phòng, ñu pia anŭn mơ̆ sang kơnuk kơna Đêga ala dăp ngư drei tạm thời tŭ tal čar Mi. Snăn yơh ayŏng amai adơi. Snăn kâo brơi ih mđung hlăm čih čang tơlơi blŭ anai. Mơ̆ anai jăm ta tơlơi mơ̆ blŭ mơ̆ djŏp ôh, mơ̆ djŏp ôh. Msĕ si kơƀah. Mơdah kâo mơ̆ djŏp ôh, kâo čih čang ayŏng adơi bình luận. Snăn kâo bơni laĭ čăk lơi.